Shalom, selamat hari Minggu, selamat Paskah man banta kerina. I bas wari Minggu enda malem kel ateta. Berita Paskah si ipeseh man banta, kerina perbahanen si mehuli si ilakoken kita demi nggeluh i bas kemulian Dibata, la sia-siaken Dibata. Perjuangen kegeluhen i bas penampat Dibata guna banci silakoken, kerina enda la pernah isia-siaken Tuhan, tapi teridah ulih kiniteken pengarapenta man Dibata, bagi Dibata enggo mbereken sada kabar kemenangen man doni enda, bahwa kelawasenNa nadingken kita tidak akan pernah sia-sia bagi i bas kekekenNa i bas si mate nari. E maka i bas wari Minggu Paskah enda, kembali kita ipersingeti kekelengen kami, gelah kita kerina tetap iberitaken, tetap dihidupkan kembali dalam semangat kita nggeluh i bas kemenangen Tuhan. E makana ipeseh me renungen enda sebagai persiapen man banta kerina menyongsong pelaksanaan perayaan Paskah i bas inganta kerinana, si pindo tetap gegeh, gelah kerina persiapen keriahen ras kesiapen dirita, Dibata si bekerja man banta kerina. I bas pertoton ersada kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, kai si bahanNdu merenda merancang kegeluhen kami, tuhu-tuhu si terbaik lalap berekenNdu man kami. Sebagai wujud ras bukti keleng ateNdu, aloken kami denga kesempaten enda, Tuhan. Ngerana Kam pesikap kami, gelah malem ate kami ras lit gegeh kami i bas ngelakoken sura-suraNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, i bas Minggu Paskah enda, si menjadi invokasiota ogeken kami, sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Pilipi pasal 3 ayat 10. Janah si menjadi ogenta i bas Minggu Paskah enda, Keluaren 12 ayat 1 seh ku bas ayat 14, enda ipersilahken kami ogendu secara pribadi i bas inganndu sekalak-sekalak. Bage pe si menjadi bahan khotbahta minggu enda, Matius 28 ayat 1 seh ku bas ayat 10, ogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, Kenca lepas wari Sabat erpagi-pagi lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Girgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar, kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To pedas-pedaslah kam lawes, katakenlah man ajar-ajarNa, Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia, ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e, mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Yesus guna ngatakenca. Rempet reh Yesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Yesus, ijemakna nah Yesus janah isembahna. Nina Yesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes, suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku." Cibarenda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti ibadah Paskah enda alu tema si ipeseh, Yesus enggo keke i bas si mate nari. Shalom, selamat Paskah man banta kerina perpulungen si ikelengi kami. Tentu i bas kita mengikuti perayaan Paskah, Ibadah Minggu Paskah, sada berita si ibereken man banta adalah bagaimana iman percaya kita tetap enda iingetken tentang kebangkiten Kristus i bas si mate nari. Enda me menjadi dasar kinitekenta selaku kita kalak si tek man Dibata. Jadi, adi sipepayo pe i bas kitab 1 Korinti pasal 15 ayat 4 nina Paulus, "Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu." Kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari sebagai bukti bahwa Injil yang diberitakan itu kabar kemenangan teridah i bas bukti kekeken Yesus Kristus. Jadi, i bas kita ngaloken berita kekeken Yesus Kristus enda, tentu mengimani kembali, menghidupkan kembali iman pengharapenta man Dibata, gelah i bas memaknai peristiwa kebangkitan Kristus, melala enda poin-poin penting si mengingatkan kita, menyemangati jiwa ragata, gelahna kebangkitan Kristus e menjadi pembangkit semangat kita hidup dalam kehidupan yang baru si enggo ipelimbarui Dibata terjadi i bas kerina kegeluhenta. Sada hal si ioge i bas Pilipi pasal 3 ayat 10. Paulus i bas ia nandai Dibata, e me Yesus Kristus, la sekedar lit pemahamenna secara intelektual si mbages. Tapi pengalaman Paulus i bas ia ngaloken ras nggeluh i bas Kristus erbahanca hubungen ras pe relasi si nteguh tetap menjadi kekuatenna i bas pertumbuhen kiniteken i bas kegeluhenna. Pertumbuhen enda me si iaplikasikenna i bas kegeluhenna, seh makana ia pe mbere dirina arah kecibal kerina kegeluhen demi Berita Si Meriah jadi sada keriahen man bana. E maka iangkatken Paulus bas Pilipi pasal 3 ayat 10, sada sura-surangku. Salah sada sura-surana e me kap, nandai Kristus dingen ngejapken kuasa kekekenNa, janah ikut ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Bagem kepeken keinginen kalak si enggo nggeluh ras Kristus e. Kerina si inanami Paulus i bas penderitaan tetap mengarah kepada kesetiaan kepada Kristus i tengah-tengah doni enda, ras pe tetap menantang kerina perbeben e dengan iman ras pe relasi pengarapan yang cukup melekat bersama Kristus. Bage ka pe kekelengen kami, Keluaren pasal 12 ayat 1 seh ku bas ayat 14, si menjadi pengogenta i bas wari Minggu enda. Jiwa peristiwa Paskah adalah sebagai wujud kasih karunia Allah si nelamatken doni enda. I bas Dibata mpedarat bangsa Israel i Mesir nari, labo erkiteken layak ia ndatken pembebasen e, tapi murni kekelengen Dibata si tetap enda setia mperdiateken rikutken padanNa man bangsa enda, maka ipedaratNa bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari guna ibebasken arah peristiwa Keluaren ntah pe Eksodus i bas kegeluhen bangsaNa. Teridah kal i jenda bahwa jiwa Paskah itu adalah kasih Allah yang membebaskan. Bage ka pe i bas Matius pasal 28 ayat 1 seh ku bas ayat 10 si menjadi pointer khotbahta i bas kita ngikuti Minggu Paskah minggu enda. Kekelengen kami, adi sinen poin-poin penting i bas kita ngaloken kata enda, salah sadana e me kapen Matius 28 adalah menyampaikan berita penting tentang kebangkitan Yesus. Malaikat Dibata si kin enda ipakeken Dibata guna mpeseh kai si terjadi e, nusur dingen erberita man diberu-diberu si reh guna ngenen mait Yesus. Matius 28 ayat 1 seh 10. Tentu secara umum enda menyampaikan berita penting tentang kebangkitan Kristus. I bas berita penting enda, kebangkitan Kristus melibatkan para malaikat Tuhan si nusur dingen erberita. Adi la kin iperjelas rikutken malekat Tuhan kerna kebangkitan Kristus enda man diberu-diberu si reh ku bas kuburen Yesus e, berita si la jelas enda mungkin tetap memberikan kabar yang tidak jelas kepada dunia. Tapi malekat Tuhan si ipakekenna nusur ku doni enda seh ku kuburen Yesus e, mbereken pesan penting man diberu-diberu si reh ku bas kuburen e. E maka kekelengen kami, erpalasken si e, kabar si penting e, e me kap menyangkut ku bas kebangkitan Kristus. Kebangkitan Kristus enda, kisah kebangkitan Kristus si iberitaken, e me kap menjadi pusat ataupun inti iman Kristen. Enda me si ibelasken kita rangkaian kebangkitan Kristus, mulai Ia ibereken Dibata sebagai AnakNa si tonggal reh ku doni enda, seh kenangkihenNa ku Surga, iberitaken sebagai inti iman Kristen si iakuken kita i bas kerina kegeluhenta sebagai anak Dibata si menyelamatkan. E maka kekelengen kami i bas Tuhan. Malaikat Tuhan si nusur e, tentu tugasna memberitahukan kepada para perempuan tentang kebangkitan Yesus. Jadi tugas para malaikat e, ialoken diberu ndai rikutken uga malaikat e erberita, seh maka berita ras pemahamenna iperjelas arah kehadiran malaikat. Bage ka pe, i jenda poin penting si iangkatken i jenda, e me kap ketika Yesus ncidahken diri kenca Ia keke i bas si mate nari. I bas Ia ncidahken diriNa man diberu-diberu ndai, "To ka beritaken man ajar-ajarKu, gelah jumpa kita i Galilea." Artinya terbukti kal enda penjelasen si ibereken para malaikat ndai, iumputi ka penjelasen arah Yesus yang diberitakan sebagai kebenaran kebangkitannya, hadir untuk memberikan penjelasen man diberu-diberu si reh ku kuburen Yesus ndai. Berita kebangkiten enda iperjelas malaikat Tuhan ras diberu-diberu e mengabarkan berita kebangkitan Yesus kepada para murid-muridnya. Jadi, kekelengen kami i bas Tuhan, si penting kal i bas kekeken Yesus enda, e me kapen bukti bahwa Ia me Anak Dibata si nggeluh, si erkuasa, si enggo menang i bas kematen nari, si enggo menang i bas kuasa Iblis nari, si enggo menang i bas kerina percuban doni enda. Kemenangen Anak Dibata arah Yesus Kristus e menjadi sada poin pengingat di dalam iman kekristenan si tetap menjadi gelementa nggeluh selaku kalak si enggo iselamatken Dibata. Jadi, i bas minggu enda, piga-piga poin si menjadi penekanen i bas kebangkitan Yesus. Adi sinen uga Paulus menekanken pentingnya mengenal kuasa kebangkitan Kristus, perayaken nggeluh e pe kepeken enggo berubah. Bagi Paulus, dia mengenal dan mengalami kebangkitan Kristus di dalam dirinya. Sada kal ngenca sura-surana, ikut ngenanami kiniseran bagi si inanami Kristus. Berarti je timbul keberanian hidup dalam penderitaan. E poin pertama si perlu sigelem, gelah ula kita mengeluh adi lit kenca perbeben kegeluhen kekelengen kami. Gelah ula kita mbiar adi melala si man tangkelenta. Kita pasti menang dalam iman dan pengharapan bersama Kristus. Si peduaken, pembebasen hanya ada dalam campur tangan Dibata. E maka, bas kegeluhenta enda pe, kita butuh bebas dari belenggu si mengikat kita, si erbanca melala perbebenta. Ula darami pemere doni enda si erbanca kita bebas. Tapi kebebasan yang mutlak yang kita terima tetap bersumber dari Tuhan. Cari pembebasan jiwa kita melalui iman dan pengharapan kepada Yesus kita yang memberikan kemenangan dari segala apapun yang ada di dunia ini. Bage pe kekelengen kami, poin perenungen si peteluken. Berita tentang kekeken Yesus e ialoken diberu-diberu si reh ku bas ingan Yesus. Harus berani bersaksi i bas kegeluhenna bahwa kesaksinna enda dibarengi dengan iman. Kita pe bage. Rusur kita bersaksi tentang perbuatan Tuhan yang ajaib dan luar biasa. Apa yang kita saksikan, kita imani. Bukan hanya sekedar pengalaman, tapi pengalaman itu mengasah iman kita semakin kuat dan bertumbuh. Bage ka pe poin perenungen si peempatken. I bas kita memperingati kemenangen i bas perayaan Paskahta enda, tentu melala si idah i bas perdalinen gerejanta GBKP, uga Dibata engkelengi kita. Kerina pelayanen gerejanta, kerina pelaksanaan pelayanen e secara menyeluruh, seh ku kategorial, seh ku bas runggun, ku sektor, ku perminggun, kerina i bas tujuan yang sama untuk memuliakan nama Tuhan, la lit dahin Dibata lolo. Bagem kelengna atena man banta kerina. Jadi, i bas si enda tentuna kebangkitan Kristus memulihkan hubungan kita dengan Tuhan. Kebangkitan Kristus erbanca kita sebagai anak-anak Dibata tetap teruji kesetianta. I bas kita merayakan Paskah, seharusnya membuat kita hidup dalam kedamaian ras sejahtera i bas Dibata. Ndauh i bas kegelisahan, ndauh i bas cara rukur si sada, ndauh i bas ketakutan dan kekhawatiran, tapi membawa hidup kita dalam kebangkitan semangat yang baru bersama Tuhan. Bebas i bas kuasa dosa, bebas i bas kuasa iblis, bebas dalam ketakutan dan kekhawatiran. Karena Yesus memberi bukti dari kebangkitan-Nya bahwa Dialah kabar kebenaran yang kita imani sepanjang masa. Salam semangat, selamat Paskah, Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bujur i bas kerina pemereNdu man kami, Tuhan, Paskah tahun 2025, sada kebangkitan dalam diri kami secara pribadi. Lawat kerina jemaatNdu, Tuhan, gelah bangkit kami dalam ketakutan kami, bangkit dengan perisai iman yang kuat, menyatakan kemenangan bagi setiap orang yang percaya tidak akan kalah karena Kristus mengalahkan segala ketakutan kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus kami ertoto. Amin.